alaikum. Hama de hali mzidjuwao, mi mwananyanyu, mi parwa Abubakar Abdubakar. Tsipvuha ho mdjini ha Ntsambu. Hama kama alada, tsiende na ufanya ye misomo ya hambwani yahangu, harumwa wo mdji mtukufu wahangu wa Ntsambu. Iho ndo mahala ikao tsihundrilia ye sixième yahangu. Wadjau tsifanya ye misomo secondaire yahangu harumwa ye collège rural de Ntsundjini, ikao mahala ikao ndo nahundra ye brevet de BFEM yahangu. Wadjau tsiende na ufanya ye misomo ya lycée yahangu ho mdjini Ntsundjini, iho harumwa ye lycée ya Ntsundjini, mahala ikao ndo nahundra ye bac yahangu. Kedjakaza yapvo, sha tsende na ufanya ye misomo ya juu yahangu, yaani universitaire, harumwa le jumba la IUT, Institut Universitaire de Technologie, harumwa ye mbawa ya gestion des entreprises et des administrations. Ikao mahala iho ndo mahala nakahundra ye BTS yahangu, harumwa ye domaine. Kazidjakaza yapvo, sha zila famille waono aula ya ukaya nirohe, nende naendjeze ye misomo yahangu. Ikao tsende na wenda ho harumwa intsi ya Sénégal. Ikao ndo mahala nisomeyao ye misomo ya juu yahangu. Harumwa ye ntsi ya Sénégal, tsidja hunu ndo mahala nakaparisa ye licence yahangu harumwa ye domaine ya gestion des projets. Ikao tsihundro harumwa likoli yambwao ENSUP Afrique. Ze nyakati rizambao zinu ngami master 2 harumwa ye domaine yoyo ya gestion des projets. Hama de heli razonesa, ngamwendo na ufanya master 2 ya gestion des projets. Ikao ye formation nifanyao iyo ketsatso djivuriza djau, sha idja ha réflexion zindji, ikao tsizifikiri. Hama de heli mzidjuwao, ha handani ripvuha harimwa ntsi ikao maskini. Ikao ye ntsi iyo ye secteur ya travail ngiyo tellement restreint. Tsiono aula ya ukaya ye misomo yahangu, nishinde nifanye misomo ikao yeka idja harumwa ye secteur iyo hau harumwa ila rambao fonction publique, ndjashinda ya u déboucher mba hazi, sha rishinde rike ma capable yo shinda ri créer hazi ili iridje irifaidishe ye maudu yahatru. Hama kama alada, ye hena mnashioni, yetsoshinda haparisiwa neze difficultés. Tsishindi tsiparisa ze difficultés za kinashioni, sha alhamdulillahi, ye ma parents washindi watimizi ye miadi yahao, na ndo ukaya rishinde riraswili hata ridje rihundre misomo yahatru maana. Hama kama alada, mwana mdjini, toujours ngamina projet zindji, ikao ze projet izo ngizo partie mbili, ikao ngamina projet ikao ngizo communautaire, na projet ikao ngizo personnel, ikao ngaridjo hundra wakati ridje pvanu, ridje rizeleze, insha Allah. Sha ngamina projet communautaire mbili ikao ça me tient à cœur, nadjohandza rishinde riziréaliser harumwa mdji wahatru. Ha mwando, projet ya mwando yo shinda riconstruise médiathèque, ikao ye médiathèque iyo ikene ye zana kama alada za kinashioni, ili owanazioni wanashe watru washinde wakena mahala ikao ngiho adéquat ya ushinda waparise wadjidocumente, washinde wafanye ze recherche zahao, ili washinde wendelee usoni harumwa ye misomo yahao. Ngamina projet ya pvili ikao tsidjo handza ridje ritre ndziani, insha Allah, hama randzi pvala hata pvanu, ye likoli yahatru karidjashinda rayi développer. Ikao wanazioni apvaha harumwa omdji wahatru ngwao wendji halisi. Tsiono maswilaha ya ufikiri projet ya ushinda ridje riendjeze ye likoli, yaani rishinde riparise collège, insha Allah Taala, au fur et à mesure, pourquoi pas, ridje riparise lycée. Tsinde na urumishiha harumwa ze mbawa za ki association, ula ze association sportive, ikao tsirumishiha maha mili en tant que joueur, en même temps secrétaire général wa équipe ya mpira ya Hantsambu. Kedjazia yapvo, sha tsishindi tsindjia harumwa ye côté social, ikao rika harumwa ye mashama ya développement, raka harumwa ye omtro urahafu yaho mdji wahatru. Kedjazia yapvo tsena, sha rende na undjia harumwa ye côté yahe omsomo, ikao ye côté iyo tsende na urumishiha en tant que directeur waheze cours de soutien, ikao ngazendao na urumishiha ze nyakati rizambao zinu harumwa omdji wahatru. Zedjaza pvanu ngaridjo shukuria le shama lahatru Mwana Mhalwani na Nezibukam ya ushinda riwaferesheye ha zidja zinu, riwaombe nafasi na zana na jitihadi na courage ya wamba narike pvadzima, narike pvadzima, ba iyo ndo wakati ridjuze ndrongoo zidjo ka ndjema ili omdji wahatru udje ubasauhe.